Авсентий Мординов аатын сүгэр Тааттатааҕы лицей бары үөрэнээччилэрэ көмүс күһүн дьаарбаҥкаҕа кытыннылар. Киллэрбит үптэрин быйыл саҥа оскуолаҕа киирэллэригэр туттуохтаахтар. Дьаарбаҥкаҕа атыы хайдах барбытын Парасковья Татаринова билистэ. Дьаарбаҥка оскуола иһинэн буолбакка бүтүн нэһилиэк дьонугар ананна. Киин болуоссакка массыына сырыыта тохтотуллан атыы-тутуу арааһа тардыллыбыт. Бурдук ас талбыта, барыанньа элбэх көрүҥэ, кэнсиэрбэлэммит оҕуруот аһа, кус, балык барыта баар. Оҕолор төрөппүттэрин кытта атыыларын сыанатын бэйэлэрэ быспыттар. Сорох ардыгар түһэрэн, тэҥнээн биэрдилэр. Саҥалаах-иҥэлээх өттө рекламаны кыайа тутан атыыта хамаҕатык барда. Манна бискүбүт атылланааччар. Кэлин атылаһын. Барыанньа бөҕө баар, блины игин баар, халаат бөҕө иһин атылаһаллар. Атаа курдук туох собо иһин кус атылаһатыыллар. Пицца атылаһаллар наһаа элбэхтэр. Морс игин баар, сосиска в тесте, дьиэтээҕи кекстар. Уонна лечо, салаттар, пончиктар, уонна печеньелэр, лечо иһин Бүттэ. Аһата киирбит үбү ханна туттуохтааххытый? Оскуолаҕа. Хаҥа оскуола киириибитигэр. Күһүҥҥү бүлүүдэ конкурсугар ас амтаннааҕы буспут оҕолор дьүүллүүр сүбэнитигэр бүлүүдэлэрэ хайдах астанарын сиһилии кэпсээтилэр. Кыайыылааҕынан Симии Сордоҥноох бэһис В класс үөрэнээччитэ Ларик Иннокентьев таҕыста. Бу аҕабын кытта спиннингтаабытым, хаппытым бу балыгы бэм. Онно ийэбин кытта иккиэн буһарбыппыт, украшайдаабыппыт, хайаабыппыт. Ону бу билигин ярмаркаҕа жюриларга көрдөрөөрү сылдьабыт. Төһө минньигэһий? Наһаа минньигэс. Кылаас барыта кэнсиэргэ биирдии нүөмэринэн кытынна. Улахан оҕолор күһүн тематыгар авангард таҥастарын көрдөрдүлэр. Оттон атыыһыттар табаардарын барытын батаран, барыстарын аахтылар. Парасковья Татаринова, Таатта.